eiginlega bara alveg sama stað og allan. Þú ekki misti hún svolítið. Þetta sé ekki að gera mikið Hvað er þú? Ég helst ég þrjú, ég helst ég að fara. Já, þú ert núna þá. Þú mútu bara að setja í gang. Bambi. Kemur snormundur. Þetta er Hafsteinn, önnur lending. Bambi, önnur lending. Hann tók einn. Snorri, önnurlending. Láttu því að við tóma. Það var Hafsteinn, þriðarlending. Ég veit ekki hvað því var með eitthvað lilla. Bambi þriðalending. Já. Ég er ekki að neina ráðu ekki. Jók til jarðar. Snorri þriðalending. Rústin sem gerum þetta. Sjöngist einn á móti einu. Afstöndan var allar að ég mála. Þetta er Sigurjón, fyrsta lending. Baldur Viljáns, fyrsta lending. Það reyfist ekki gleði í Íslandi. Nú má
Sigurjón önnur lending. Önnur lending. Já, nei. Já. Það reyna pína mig niður alveg. Já. Það Baldur önnur lending. Jaha. Sigurjón önnur lending. Þriðja. Þetta einhver við úr. Það er